في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Ша ваийтина боху АллахӀ Дала хӀора умматанна пайхамар, цо ала дӀакхайкхада, Ӏибадат де АллахӀанна, ларло тӀагӀутах аьлла. Дала цундела боху: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Ша хӀора умматан ваийтара, хӀора умматан ваийтара ша пайхамар, эцу пайхамаро шен къоме дӀаолуш: اعبدوا ربكم, шайн Далла Ӏибадат де, اعبدوا الله, АллахӀан Ӏибадат де, Цуьнга кхайкха, Цунна тӀе товжа, Цуьнга деха, Цуьнца чӀагӀо е, Цуьнан хьукам леладе аьлла. واجتنبوا الطاغوت, тӀагӀутах дӀахада аьлла. ТӀагӀут хӀун ду аьлча, иза иблис ду, иза муьлхха ширк ду, иза муьлхха хьукам ду, АллахӀан доцуш долу. Иза муьлхха хӀума ду, дин дуьхьал долуш долу. Цу кепара хӀора веана волчу пайхамаро тӀедиллинарг хӀун ду аьлча, ши хӀума ду. Дуьххьалерниг АллахӀан Ӏибадат де, шолгӀаниг тӀагӀутах дӀахада аьлла. Ша ву боху АллахӀ Дала ваийтина шен пайхамар нийсонца, иштта бакъдолчу динца а. КхидӀа долу массо а дин дарий, ширкалли, жуьгтийн дин, жӀар дин, тӀулгийн дин, муьлхха кхин дин, башхо яц, муьлхха тӀагӀут, демократи, башхо яц, муьлхха хӀума, и дӀахьакха ваийтина ву ша. Цундела хӀокху меттехь боху Дала: يا أيها الناس, хӀай нах, اعبدوا ربكم, аша дойла Ӏибадат шайн Далла, الذي خلقكم, ша волуш волу кхоьллина шу, والذين من قبلكم, иштта шул хьалха берш а, бахьана хӀун ду, لعلكم تتقون, шу хилархьама кхоьруш а Делах. Кхерар хӀун ду аьлча, уггар хьалха кхера везаш верг иза ду ширк. Ширк хӀун ду аьлча, АллахӀ Дела воцчуьнга дехар ширк ду, АллахӀ Дела воцчуьнга кхайкхар ширк ду, АллахӀ Дела воцчуьнан хьукам леладар ширк ду, АллахӀ Дела воцчуьнца чӀагӀо яр ширк ду, АллахӀ Дела воцчуьнан сатийсар ширк ду. Керстаналшах ларло. Керстанал хӀун ду? Динах ца везаш хӀума алар, забарен далахь а. Забарен аьллехь а, динах ца везаш хӀума аьллехь, хуьлийла иза АллахӀан хьокъехь, хуьлийла иза ислам динан хьокъехь, ламазан хьокъехь, Къуръанан хьокъехь, пайхамаршан хьокъехь, маликийн хьокъехь. Башхо яц, я муьлхха цхьа ду аьлла долу, динехь билгалдаьлла долу шена хӀума, цуьнах ца везаш хӀума олийла цо забаренна а, иза дин чуьра араваьлла ву. Эцу кеппара керстанахана балха вахар хьокъехь. Иза дин чуьра араволуш хӀума ду. Эцу массо а хӀуманах ларло боху. И аьлла баьхкина бу пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам.